ជនជាតិចិន4នាក់បានវាយបំផ្លាញរថយន្តប៉ូលីសនៅឯខេត្តបរសៃនោះបាទគិតទៅជនជាតិចិនកាន់តែប្រហើនទៅប្រហើនទៅហើយបាទហាក់បីដូចជានៅឯខេត្តបរសៃនោះជាគេថាខេត្តមួយជាខេត្តផ្ដាច់មុខរបស់ពួកគាត់គឺយ៉ាងណាមិនដឹងទេប៉ុន្តែមានជនជាតិចិនមួយចំនួនបាទមិនមែនទាំងអស់ទេគឺជនជាតិចិនមួយចំនួនទូចដែលពួកគាត់នឹងបង្កាយបំផុតបាទគេថាមនុស្សអន្តពាលបាទយើងចាត់ទុកថាជាមនុស្សអន្តពាលចឹងចុះបាទគាត់មកប្រទេសរបស់គេមិនគោរពច្បាប់ប្រទេសរបស់គេគាត់បែរជាមកកលុកនៅប្រទេសរបស់គេធ្វើឲ្យអសន្តិសុខធ្វើឲ្យសវត្ថិភាពនឹងមិនល្អធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនសប្បាយចិត្តភ័យខ្លាចទៅវិញអញ្ចឹងក្នុងនាមលោកជាជនបរទេសបាទលោកត្រូវគិតពីច្បាប់របស់ប្រទេសគេផងបាទលោកកំអាងមានលុយប្រើលុយខុសគោលការណ៍ធ្វើចងេងចងាងបាទអស់លោកមិនត្រឹមតែវាយតាមហាងឆ្លោះគ្នាកັບចាក់គ្នានេះឯងទេបែរជាឥឡូវមកដល់បំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ប៉ូលីសទៀតបាទមិនដឹងជាលោកខ្លាំងប៉ុណ្ណាទេបាទអញ្ចឹងហើយបានប្រជាពលរដ្ឋគាត់នាប់គ្នាបារម្ភគាត់ថាខ្លាចតែទីក្រុងបរសៃនោះខេត្តបរសៃនោះខ្លាចជាទីក្រុងឆៃណាថោនបាទអញ្ចឹងហើយសូមប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់បាទនាំគ្នាការពារសុខភាពរៀងខ្លួនបាទព្រោះពួកជនជាតិចិនមួយចំនួនមិនដឹងក្បាលកន្ទុយទេបាទពួកនេះគឺថាពួកយើងអាចនិយាយចាត់ទុកថាមនុស្សមិនគប្បីរាប់រកទេបាទហើយជាពិសេសក៏សូមអរគុណទៅដល់អ្នកវិនិយោគចិនបាទដែលដាក់ទុនជាច្រើននៅខេត្តបរសៃនោះបាទព្រោះថាជនជាតិចិនមិនមែនខូចទាំងអស់ទេបាទជនជាតិចិនមួយចំនួនគេមករកស៊ីមកដាក់ទុននៅស្រុកខ្មែរបាទធ្វើការអភិវឌ្ឍនៅឯខេត្តបរសៃនោះក្រុងបរសៃនោះគឺមានច្រើនណាស់បាទអញ្ចឹងមានតែជនជាតិចិនមួយចំនួនតូចតែប៉ុណ្ណោះដែលមកកឡុកបាទអញ្ចឹងហើយអ្នកណាដែលធ្វើអំពើខុសច្បាប់នៅប្រទេសកម្ពុជាគឺយើងត្រូវតែចាប់គេដោយដាក់គុកទៅហើយអ្នកណារកស៊ីយើងត្រូវតែការពារគេបាទព្រោះគេមកអភិវឌ្ឍយើងហើយថ្មីថ្មីនេះទៀតសោតសម្ដេចតេជោក៏បានមានប្រសាសន៍ដែរថាជនជាតិចិនគេមិនមកឆ្លៀនពៀនទឹកដីខ្មែរយើងទេបាទគឺគេមានតែមកដាក់ទុនបាទច្រើនណាស់រហូតដល់17,000ពលានដុល្លារឯណោះបាទនៅក្នុងខែមេសាបើគិតត្រឹមខែមេសាឆ្នាំ2018នេះអញ្ចឹងបែរថាប្រទេសចិនបានដាក់ទុនមកកម្ពុជាច្រើនមែនទែនបាទហើយសម្ដេចបានអះអាងហើយថាពួកកម្មករពួកជនជាតិចិនទាំងអស់នោះបើគេសាងសង់អីហើយកម្មករទាំងអស់នោះគេមិនគេទៅស្រុកខ្មែរគេទៅស្រុកគេវិញហើយគេមិននៅស្រុកយើងទេកុំទៅភ័យពេកបាទនេះគឺជាប្រសាសន៍ក្រៅរំលឹករបស់សម្ដេចតេជោបានប្រាប់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋយើងអញ្ចឹងថាជនជាតិចិនគេគ្មានបំណងមកបំពេញនៅទឹកដីខ្មែរយើងទេគឺគេមានតែការដាក់វិនិយោគព្រោះមិនដែលឃើញជនជាតិចិនដាក់ទ័ពនៅលើទឹកដីកម្ពុជាទេមានតែជនបរទេសខ្លះក៏ឡោមមកគឺមានដាក់ទ័ពនៅទឹកដីកម្ពុជាយើងបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនមេត្តាជ្រាបបាទឥឡូវនេះយើងងាកមកដល់ព័ត៌មានរឿងជនជាតិចិននេះវិញម្ដងបាទមានអំពើហិង្សាមួយបានកើតឡើងបង្កឲ្យជនជាតិចិន4នាក់បាទបង្កដោយជនជាតិចិន4នាក់ប្រដាប់ដោយកំបិតដំបងដែកបានធ្វើសកម្មភាពវាយបំផ្លាញរថយន្តកាមេរីបាឡែនរបស់មន្ត្រីនគរបាលនៃស្នងការដ្ឋាននគរបាលខេត្តបរសៃនោះមួយគ្រឿងបែកកញ្ចក់មុខក្រោយឆ្វេងស្ដាំនិងកំបិតជាច្រើនកន្លែងសមត្ថកិច្ចបានដឹងថាអំពើហិង្សានេះបានកើតឡើងកាលពីវេលាម៉ោង00:10នាទីថ្ងៃទី25ខែតុលាឆ្នាំ2013ស្ថិតនៅចំណុចមុខកាស៊ីណូឌូលីក្រុម14ភូមិ4សង្កាត់4ក្រុងបរសៃនោះនេះបើយោងតាមអគ្គស្នងការនគរបាលជាតិបាទក្រោយពីកើតហេតុកម្លាំងជំនាញនគរបាលព្រំប្រទានបានសហការជាមួយកម្លាំងអធិការដ្ឋាននគរបាលក្រុងបរសៃនោះនិងកម្លាំងការិយាល័យនគរបាលចរាចរណ៍ផ្លូវគោកបានចុះទៅដល់កន្លែងកើតហេតុឃាត់ខ្លួនជនជាតិចិន4នាក់យកមកស្នងការដ្ឋាននគរបាលខេត្តបរសៃនោះដើម្បីបន្តចាត់ការតាមនីតិវិធីបាទជនជាតិចិនទាំងអស់នោះឥឡូវនេះគឺកំពុងតែសួរនាំហើយបានកសាងសំណុំរឿងនិងបញ្ជូនទៅតុលាការហើយបាទក្នុងនោះវត្ថុតាងដកហូតបានរួមមានកំបិតប៉ាំងតោចំនួន2ដំបងដែកទីបចំនួន5រថយន្ត1គ្រឿងបាទដោយឡែកជនរងគ្រោះមានគ្នា4នាក់បាទគឺថាមួយឈ្មោះប៉ានបញ្ញាពីប្រុសអាយុ25ឆ្នាំមុខរបរមន្ត្រីនគរបាលកាឡៃប្រឆាំងការជួញដូរមនុស្សមានទីលំនៅក្រុម15ភូមិ3សង្កាត់3ក្រុងបរសៃនោះខេត្តបរសៃនោះបាទទី2ឈ្មោះ
Hong Son, phê pro ở dụ sai dập rạm chăm, mục đồ bó mần trây nó có bá, cài lại và chăng, cài chú đồ mần đúc. Miên tì dùm nơi nơi phù muối sẽ cắt bấy cơ mà xin đục. Tị bấy xin mô xuân xì, phê pro ở dụ sai dập bốn chăm, mục đồ bó mần trây nó có bá, nơi cài lại và chăng, cài chú đồ mần đúc. Miên tì dùm nơi cơ mà xa muối, phù bấy sẽ cắt bấy cơ mà xin đục, khai bà xin đục. Tị bốn chú mô công sai, phê pro ở dụ sai dập rạm chăm, mục đồ bó mần trây nó có bá, cài lại và chăng, cài chú đồ mần đúc. Miên tì dùm nơi phù bốn sẽ cắt bốn. Trong bài xe nốt, khai bài xe nốt. Và nước khăn ông hai ca nốt cứ bàn thua ở rốt dân mùi cường mạng bà lãn. Bò xo, bẹt xe lạ lên PAP mà phê bẩm bấy học sập bẩm bẩm bay cử chọc mốc rau xe phê xe nằm. Và ấy lên đi, bà chân bò rực tình tạng buồn nốt trai bàn cầm lăng nó có bà khuất luôn tờ hói đàm bày xuống nôm thà xùm luôn khăn vì rốt dân rồi bỏ nó có bà nốt mộc vì mù là hạt ấy cứ là dương ở toàn đăng tê thà bò rực biến đi. Nó có bà khách bà mình ai xong ca bập lưu chung vinh thà mù là hạt ấy bàn chỉ chân chết chân thằng ổn lúc stúc tờ vi rút dân rồi bọc bà lì bà nước nông bọt bạc cá rư cơ bà lì thằng ổn lúc quạt chi tình sử trò bà dự ổn đăng tế bà bà ta bờ sân chi bà lì thằng ổn lúc cho bọt bạc cá hỏi chung chết chân vi cầm tích bạc đi cứ thạc bà hơn khang bình hỏi bà bà ta cầm lăng nó có bà cầm bông tại thừa cá khuôn ai mong rê ràng bà bà ta cả này ní. Nhưng mình đang thả chung chết chân nâng rìa răng nông cách ca ở vầy mùi tì. Nhưng mình đang bà rưu có một bì bần đá bì chậm lưu ở vầy của dương mình đang này. Bà tôi thả nó có bá gọt mình bàn bằng chanh nha bò miền tì. Vẫn tay còn là bằng chanh như rụp hiếp nâng đầm bong xem xanh. Ở xa thì nạ chung bàn chiếp bằng nọ. Bà ní cứ chì bò là miền để chung chết chân. Tay anh ta bà có ốc lọc nơi ai khai bà xe nụ không bà xe nụ. Bà hỏi xâm rạp chung chết chân đi tiết sau. Mình thả nơi khai bà xe nụ tế. Cứ nơi ai khai xìm riêng của miền đài bà. Bà khai xem riêng, khai cả bùng thông. Bà cứ chôn chết chân có đa riêng thật bạc chả ơn. Vẫn ta chôn chết chân thì nó sắp ta chỉ chôn mình là ổ tê. Bà mình mới chỉ nẹ vịt nửa dục tê. Bà nẹ vịt nửa dục. Kê mình ai mình bê vì liên nạ đa thơ ẩm bơ bì liê và sai chẳng tê. Kê mình đã dục khu khá ba kê tự cực đập bay ở rộng chẩm nôl. Bà vẫn ta bụ ổ kháng chôn chết chân đi. Quạt đăng ta phạc xì bì liê và sai đa vay kê vay ai chẳng tê. Bà ấy lấy xong ở phía bộ rốt bảo dương, mẹ ta bỏng phải giặt tập bản năng bà này. Bà thơ mách ca phía phía sản bài bọc luôn, ca phía tí tăng bọc luôn, ca phía sản vật phía bọc luôn. Bà bà sân chế bộ nâng chô tự ốc lọc dương tự pra sứt, ca phía khuôn bảo dương tự lọc tự vinh. Bà cầm ở bộ phía phơ ấy bật đẹp đặc biệt. Bà ní cứ chế bẩm nón bọc thiên âm tế mình mến chỉ ca nhung nhung tế bà. Dương ca sứt, ca phía khuôn, pra sứt, nông ca rốt nơi bọc luôn. Bà bà kê mộc rộng rốt bẩm pin. Mà đó rộng lợi than dương hói, rộng lúc bằng biến lợi rụp rượt ca dương hói, dương tên tài ca bìa. Bà, khám biến này nà cho trọng mươi bán tê. Xong bây tập vào xong, có mình ai ọt ọt nó bán đây bà. Bà, bà, bà vay bộ các bà, bay các bà lại ra khó khăn này. Bà, chân dương ca bìa riêng luôn. Bà, hay ở chân đại khóc, cứ tục ở bạp chỉ nạn chặt ca tờ. Bà, chân chà mơ mơ thái tá chân chết chân lúc, thay kháng mục, tờ là ca bác xa bình nạ ca tờ gọt chụp tù toàn và mạng chân nằm. Bà, mà giang mình tiết chấm phô nèo viên dụng nơi ai khai bởi xe nút, không bởi xe nút nút cứ tha sẵn mặt cách cơ đô chè nhà thơ ca bia sẵn mặt phiếp bọc phụ quạt bán răng bòm đó này bà bố tha nèo viên dụng dương trời tại ca bia bàn tay chấm phô chân chết chân đã bia cái dương trời bọc rạp bà cứ chỉ bò nằm miên bẹp bò nằm chân chết chân đã vi rốt dân ra bọc nơi có ba Campuchia bà hỏi bò nằm miên không cảm thấy cầm tật điên đi. Bà trong cái đó cứ ta xong ông bí và níu từ đó bọc ôn bà chìa bà rọt rồi bà dương. Bí thơ đầm ná mê ta cũng bạc bó, bố thơ ai lớn đi, nó có bá xa mặt cách chấp đám rất bằng tăng chấp bạc trả cho hỏi. Bà hỏi công tự khăn và lý công tự khăn xa mặt cách. Bà bố quát cầm bông tự án vọt chấp bạc, bố thơ chấp bạc bàn chú đầm năng du hỏi đầm ai lớn đi tươi tự án vọt. Chẳng xong ai bọc ôn tự ôn mê ta bạc bó công biên chít sở vầng. Bà chi lán trở bẹ sai cả vắt, bà chi mật tô trở bẹ mụn. Bà hỏi phương đậm ná bà chong bọt đám xin nhớ đám, chong bọt chven xin nhớ chven. Bà hỏi môn nâng bọt nâng trở thả xin nhớ, bà trăm trở xông kia, bà nhìn hỏi nó còn một phê thả xam sập mạnh môn này. Bà nhìn chăm thật xìa thật khả ná mua dương xông xin nhớ cái tớ phơi nông tơ. Bà công bạc chênh bà đẹp bà đạc nông xa thả nạp hiệp của nạ. Bà thả bà mán thang ngay ni, khơi thả không một thang ngay nâng nè rộng bố xa nè nè khổng bật tích Campuchia dương chân xông đã xa ai chủ vật riêng riêng khuôn bạc bó trang miên xa là thoa khổng khuôn bà chọc chí nịch
mình trâu hăng xa mình trâu kêu crowd nô tê và hai mình giang tiếp có trong Sanopo tới đó dù chun dù tây nâng bụng đài nia nia tiếng o mình ta đào ở ngay vì cường nhiên và pro cường nhiên đi vừa ở trong cơ sa nâng sự cung vật vờ bạch bạc chút li li và bắt bóng thuận thiên mà đục chẳng hỏi xong ao bóng ôm bị chia bộ rọt bảo dương mình ta thôi chẳng ná cũng đào nơi play khó và chỉ biết xem cứ cường nhiên nâng anh cường nhiên cứ thua ở dương bắt bóng nơi smart đấy bắt bóng bị chặt ca thua ở dương khai chỉ chào đua chào chọ chào plan thua ở dương khai chỉ chun mình có bay nơi không sự cung và thua ở dù bị chun dù bị tay bảo dương bắt bóng nơi cái ta tùng quen snow được xây chẳng hai bờ sân chỉ bóng ôn ở lô được xây thì sờ lạnh và tê là bảo dương bà dương cầm tập chất cường nhiên ở sau bà hai bờ sân chỉ khơi nẹt chất khang prapra cường nhiên bà dương lui tập phát đăng nó bao được sạt sạt từ bà ở kia bậc grab ở kia vừa qua tự đặt lại na ở bàn xong rôm bà dương nòm kia xạ ca kia tập lục bằng mặt bàn bà pro tham bà dương pưng tại sự mặt cách cứ dương mình ai tụ bàn tê từ dương thôi chia sự mặt cách phong thôi chia cầm lăng sầm ngắt ở bao sự mặt cách phong tự dương bàn chụp chơi không cá lục bằng mặt cường nhiên đi bà pro tham cường nhiên patena có đôi patena đây bà kì lúc bấm bắt na chỉ bớt xe nơi patena môi chấm luôn là hốt đó bà hà chỉ vật tiệt phong bà vận tài là sao patena cầm chỉ dương việc miền tổ hà chỉ vật thêm chương còn tài thà chập ban dương phật đoàn tiệt tổ tư tam tầm ngôn cả lô bà quạt quạt non châu bà man có đầy man dương phật đoàn tiệt tổ làm chấp mập bà hay được có tràn tới đặt tổ quạt ở môi chỉ vật ở chẳng tới